Alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki togi honau Tuhan patuduhon man jalani Tuau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki
patuduhon man dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jonok tuho unang be pasombuli luar sai togua Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jono tuho alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jonok tuho unang be pasombuli luar sai togua
Horonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala tarulia dung hupajono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Dang na boy begang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songon duhut-duhut do saluhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut-duhut ti do saluhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga malos bunga-bungai. Alay na hot dohatan ni Tuhani, roh di saliling ni lelengna, say burjuma horasi rasa mate, dungi lehonoku matuho tupal hangoluan, haleluya, martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akan namate, dohot akan namangulu, hodo na punahami, manang mangulu manang mate pehami. Nang pemardalan hami di rura ni linggoman ni hamatean, dang huhabiari hami behamatean, ay hodo dongan nami,
Dang tartiop hamatean manang tanuman behami, ay hodo Tuhan nami, naung humokop hami, jalahona puna hami. Rodi hamin waeng tuho mangido, saha tuho maton dinami dohot daging nami, asa diho hami, manang na mangulu, manang na matepe, setiop matangan nami, urupi hami, marhite-hite pakokopmi, asa sahat hami tuhanguluan na sorasuda. Amin. Pundul mahamu. Tajahama epistel di partangiangat tabornginon, ima natar surat di buku Daniel, pitu ayat sia sahatu ayat 14, tajahama marsikat soring. Sayu panotno tidoi paima di pajongjong akaha bangsa, jala hundul tusi ibana naso suda arina. Ia pakaianna saksak do songon itak, jala obuk ni uluna songon hapas na binusur. Ia habang sana songon jilam-jilam ni api, jala akarodana songon api namar nala-nala. Ruar dosa da sungai api, jala mabaur siana dopanna maribu-ribu akana marsomba tu ibana. Jala marloksa-loksa tindang di jolona marhaladoi. Dungi tarpasang maloloan, jala tarbuka akabuku. Jadi sehu panotno tima gubudang alani suarani akaha tana jukat. Akana hinatahon ni tanduki. Sehu berengi paima tarbunuh binatangi. Jala pidom pamatangna. Jala dipasahat asa purunonna tu api. Jala tarapas huhut paretas yang binatang akana tinggali. Ainunga dibuhul tiki dohot jom ni ajal nasida. Dungi, huida muse di bagasan aka pangukapon borngin, gabe idama, ro sahalak marhite-hite ombun di langiti, songon anak ni jolma. Jala sahat ibana, tu ibana na sosuda arina, jala tarbuan ibana tu jolona. Jala di basa-basahon matu ibana pamarataon dohot hamulyaon dohot harajaon. Jala saluhut bangsa ho dohot halak pakuling maragam-ragam marsomba tu ibana. Ro di saleleng-leleng na do pamarataon na sotupa mutsat sian ibana. Harajaon na pe na sotupa ipasaan. Ido saatna martua doakan atu mangihon hatani di bata jalan nau peopsa. Amin. Tabegema koroparopuan.
Marende hita sian buku Ende nomor 775 ayat 1. Martang yang mahita asini roh hamadiamu dohok dame nasian Tuhan debata amatai dohok sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas makamang dot taminang. Iya, selamat malam madihita saluhutna songonima nang dongan ruas ni huria molotung adong nama dohoti live streaming di bagasa Boronginon. Ada orang sahat kita tuhatan itu hata dohonon nami do akamang dot taminang moliate ma di tuhata nunga sahat hita tu pertangyangan penutup ima pertangyangan wilayah di Huriata boi mardala di bagasa Satonon di bagasan Hadingganon jala moliate nang dihita saluhutna di haradio takamang dot taminang majabui pertangyangan wilayah natapatupa sian Huriata totu dohonod do bahwa ikomersiadu do hita laho majalo pertangyangan di tonga-tonga ni bagasta ala memang dohonod do sada kesempatan na arga do pertangyangan wilayah bui donga sahuria rak martangyang manangyako kita sa keluarga di bagasta be jadi ikosianido hita laho borhat, laho majalo pertangyangan. Unang itor tapi kiri ahasi patupaon. Pos rohata radido patupon ni Tuhani. Alanido kamang dot taminang batu tahun naro molotung pe di bahay na karoster dia ka pertangyangan ba lasma rohata laho majakon. Tutu ido dohonon baik komersiadu do hita laho majalo pertangyangan. Ala macai argado tangyang ni dongan maci argado tangyang ni pangulani huria manangyako kita sekeluarga. Imajo songon patujolo akamang dot taminang. Sahak mahita tuhatan itu hata. Ima tersurat di pangukapon 10 sada ayat 15 tu ayat 10 sia. Tajamar sikak soring mahita laho majaha. Pangukapon 10 sada ayat 15 sampai 19. Tajahama naksika soreng mahita lahu majaha. Dungi dipalu suru-suruan na papituhom ma sarunena. Jadi masa masuara na gogo di Banua Gijang akka dipadok. Nung ngasahat tutuhatay dohot tu Kristus nai harajau ni hasianganon bakit raja maibana rodi saliling-liling na.
Nina nasida ma. Nama dok moliate do hami tuho ale Tuhan debata si gonggom saluhut na. Nama ngolu nuaing nang najolo. Ala naung dialiton ho hagogo ommu nabalgai. Jala ala naung bakit raja ho. Dungi taruka ma joroni debata na di banua gijangi. Gabetarida ma poti parpadanan na di joronai. Jadi masa ma akka hilap dohot suara ronggur dohot lalo nang abbolas nabalga. I masa hak ni hatan itu hatta diuja kami majol di hata Indonesia di dok songonon. Lalu malaikat yang ketujuh meniup sangkakalanya dan terdengarlah suara-suara nyaring di dalam sorga katanya, pemerintahan atas dunia dipegang oleh Tuhan kita dan Dia yang diurapinya, dan Ia akan memerintah sebagai Raja sampai selama-lamanya. Dan ke-24 tua-tua yang duduk di hadapan Allah di atas tahta mereka tersungkur dan menyembah Allah sambil berkata, kami mengucap syukur kepadamu ya Tuhan Allah yang Maha Kuasa, yang ada dan yang sudah ada, karena Engkau telah memangku kuasamu yang besar dan telah mulai memerintah sebagai Raja. Dan semua bangsa telah marah, tetapi amarahmu telah datang, dan saat bagi orang-orang mati untuk dihakimi dan untuk memberi upah kepada hamba-hambamu, nabi-nabi dan orang-orang kudus, dan kepada mereka yang takut akan namamu, kepada orang-orang kecil dan orang-orang besar, dan untuk membinasakan barang siapa yang membinasakan bumi. Maka terbukalah bait suci Allah yang di sorga, dan kelihatanlah tabut perjanjiannya di dalam bait suci itu, dan terjadilah kilat dan deru guru dan gempa bumi dan hujan es lebat. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, sekilas sedikit catatan tentang kitab Wahyu. Mungkin sedikit kita mengulas. Ada beberapa catatan penting yang perlu kita perhatikan dari kitab Wahyu. Kalau kita membaca kitab Wahyu ini ada banyak simbol-simbol. Ya, ada angka-angka, ada istilah-istilah yang kadang itu sulit untuk dipahami. Tetapi kalau kita mendalami lebih dalam bahwa semua simbol-simbol, angka-angka, istilah-istilah itu semua diambil dari Alkitab itu juga sendiri, atau dari kitab-kitab lainnya, atau bisa lebih jelas dikatakan diambil dari Perjanjian Lama. Sehingga orang di luar kekristenan mereka akan sulit untuk dapat memahami apa yang dituliskan, apa yang dimaksudkan dalam kitab Wahyu ini. Jadi kalau kita belajar dari konteks daripada kitab Wahyu, bahwa orang Kristen itu sedang mengalami penganiayaan, sedang mengalami penderitaan dari penguasa-penguasa dunia. Sehingga ketika ada simbol-simbol, ada angka-angka, ada istilah-istilah yang jarang dipahami, ini menjadi penolong dan ini menjadi sangat membantu. Kenapa? Karena simbol-simbol tadi bisa menjadi perlindungan, jadi mengamankan seperti itu, mengamankan supaya pesan daripada kitab Wahyu ini sampai kepada
pembacanya atau sampai kepada jemaat. Jadi tidak ada lagi yang menghalangi keberadaan kitab Wahyu ini. Jadi kitab Wahyu ini bisa tetap sampai kepada jemaat. Kenapa? Karena orang awam ketika membacanya mereka tidak akan mengerti. Artinya bisa dipastikan bahwa ketika kitab Wahyu ini disebarluaskan kepada seluruh jemaat, maka kitab Wahyu ini tidak akan ditarik dari peredaran seperti itu kira-kira. Kenapa? Karena mereka juga tidak memahami apa yang dituliskan di sini. Nah, kalau kita mau membaca lebih dalam apa sebenarnya yang mau disampaikan melalui simbol-simbol, istilah-istilah atau angka-angka yang banyak di dalam kitab Wahyu ini, bisa dikatakan bahwa pengertiannya atau artinya semua ada di dalam Alkitab itu sendiri. Ada di dalam Alkitab. Jadi untuk bisa memahami kitab Wahyu tentu kita juga harus memahami kitab-kitab yang lainnya. Itu yang pertama, catatan yang pertama. Catatan yang kedua dari kitab Wahyu adalah ketika kita membaca kitab Wahyu memang diperlukan sebuah imajinasi. Diperlukan sebuah imajinasi dan penghayatan rohani yang begitu sangat mendalam. Kenapa? Karena bisa dikatakan, diibaratkan bahwa kitab Wahyu ini adalah seperti sebuah karya seni. Sebuah karya seni. Kenapa? Cara pandang orang melihat karya seni itu berbeda. Kalau orang yang memahami karya seni, orang yang mencintai seni, orang yang mengerti akan seni, maka ketika mereka melihat sebuah karya seni, mereka akan melihat ada banyak pesan-pesan yang mau disampaikan. Ada banyak hal yang mau terlihat dari sebuah karya seni. Ketika seseorang itu mencintai, mengerti tentang seni seperti itu. Jadi dia langsung berimajinasi banyak dari sebuah karya seni. Tetapi kalau orang yang tidak suka seni, paling dia katakan, oh itu karya yang baik, itu adalah karya yang cantik. Hanya sebatas itu. Dan mungkin bisa dikatakan bahwa bagi dia mungkin biasa-biasa saja, tidak ada yang spesial seperti itu. Maka demikian dengan kitab Wahyu. Dari kitab Wahyu kita mau diajak Amanginang bagaimana kita ketika kita membaca kitab Wahyu, maka kita perlu sebuah imajinasi. Kita perlu sebuah imajinasi untuk dapat mengenali, untuk dapat memahami apa pesan yang mau disampaikan daripada kitab Wahyu ini. Sehingga apa yang mau dikatakan sama kita bahwa kalau kita mau memahami apa yang mau disampaikan kitab Wahyu ini adalah memang kita harus mencintai Tuhan. Kita juga harus terlebih dahulu memahami kasih kita kepada Tuhan. Memahami pengalaman kita, pengenalan kita akan firman Tuhan sehingga kita bisa lebih jauh memaknai apa yang mau disampaikan oleh kitab Wahyu. Itu mungkin beberapa sedikit catatan Amanginang terkait dengan kitab Wahyu. Mari kita lebih melihat apa yang sebenarnya yang mau disampaikan nats ini. Melalui nats kita ini, secara khusus ini akan menghantarkan kepada kita untuk hari Minggu ini, untuk parningotan di Akanong Parjolo, Namoding. Kita akan memperingati akhir tahun gerejawi, kita akan mengingat daripada saudara-saudara kita yang telah duluan dipanggil oleh Tuhan. Amanginang, ada beberapa pesan yang bisa disampaikan oleh nats kita ini buat kita bersama. Yang pertama, Firman mau menyapa kita pada hari ini bahwa Yesus adalah Raja yang kekal sampai selama-lamanya. Ini pesan yang mau disampaikan bagi kita. Bahwa Yesus Kristus Tuhan kita, dialah adalah Raja yang akan kekal sampai selama-lamanya. Kalau kita mau melihat sebenarnya latar belakang keadaan jemaat yang pertama, keadaan jemaat mula-mula, keadaan jemaat pada waktu kitab Wahyu ini dituliskan, maka kita akan diingatkan bahwa jemaat ketika itu sedang mengalami penganiayaan. Jemaat yang sedang menghadapi penderitaan yang begitu berat dari penguasa-penguasa dunia. Itulah kenyataan yang terjadi pada jemaat pada waktu itu. Sehingga kitab Wahyu ini menjadi penguatan kepada seluruh jemaat yang sedang menderita. Kitab Wahyu ini disampaikan bagi mereka sebagaimana supaya mereka tetap setia, supaya mereka tidak memberontak, supaya mereka tetap tidak murtad,
tetapi bagaimana mereka tetap setia percaya kepada Tuhan Yesus di tengah-tengah pergumulan, di tengah-tengah penderitaan, di tengah-tengah ancaman-ancaman dari penguasa-penguasa dunia. Itu adalah latar belakang yang bisa kita lihat dari kitab Wahyu, sehingga ketika dikatakan bahwa Yesus Kristus akan tampil sebagai raja yang kekal sampai selama-lamanya, kita mau diingatkan bahwa raja manapun yang ada di dalam dunia ini, penguasa-penguasa dalam dunia ini, kita mau diingatkan seberapa besar pun kekuasaan mereka, seberapa kejam pun mereka, tetapi semuanya pada akhirnya akan berlalu. Semuanya akan berakhir, cepat atau lambat kuasa mereka akan berakhir. Tidak ada raja, tidak ada penguasa yang akan bertahan sampai selama-lamanya. Tetapi kita mau diingatkan bahwa kita memiliki Allah. Dia adalah raja yang akan berkuasa. Dia adalah Allah yang akan berkuasa sampai selama-lamanya. Dia adalah Allah yang berkuasa. Dia adalah raja penguasa di langit dan di bumi. Amanginang, kita mau diingatkan bahwa tidak ada kuasa manapun yang akan dapat menahan. Tidak akan ada kuasa manapun yang dapat melawan kehendak daripada Tuhan. Itu pesan yang mau disampaikan oleh kitab Wahyu. Sehingga kalau ketika jemaat menghadapi penguasa, raja yang begitu sangat kejam, firman Tuhan mau mengingatkan kepada mereka, sekejam-kejamnya raja itu, sekejam-kejamnya penguasa itu tidak akan pernah dapat menahan, tidak akan dapat melawan yang namanya kehendak daripada Tuhan. Raja itu akan berlalu, penguasa itu akan berlalu. Asa sude nasa na adong di hasianganon, saluhutna na adong ikosalpu. Hagugoon, hasangapon, haulion, hamoraon, harajau manang dia be ikosalpu do ujungnya. Semuanya akan berlalu. Alai harajau nedebata idona hot rodi saleleng ni lelengna. Itu adalah pesan yang mau disampaikan oleh nats ini bagi kita, supaya melalui nats ini amanginang mau memperlihatkan kepada kita bagaimana ketika jemaat dikuatkan oleh kitab Wahyu ini, supaya mereka tetap setia bagaimanapun kejamnya penguasa dunia saat ini yang menindas orang Kristen, menganiaya orang Kristen. Jangan mereka sampai meninggalkan imannya. Jangan karena penderitaan itu sehingga mereka harus meniadakan imannya di dalam hidup mereka. Tetapi mau diingatkan bagi mereka bahwa pada saatnya penguasa dunia itu akan berakhir. Kekuasaan mereka akan berakhir. Penghukuman akan datang bagi mereka yang tidak setia kepada Tuhan. Maka ini juga menjadi pesan bagi kita amanginang, menjadi penguatan juga bagi kita di dalam menjalani kehidupan kita sehari-hari. Ketika kita menjalani kehidupan kita di dunia ini, kita juga mau diingatkan dari nats ini bahwa kita harus memiliki juga sudut pandang yang jauh melihat ke depan. Bagaimana kita sebagai umat percaya, umat Tuhan, kita jauh melihat jauh ke depan. Sehingga kita tidak berpikiran pendek di dalam menghadapi pergumulan kita. Kita tidak memiliki pemikiran yang sempit di dalam melihat situasi apa yang terjadi di dalam hidup kita. Tetapi kita memiliki pandangan yang jauh melihat ke masa depan. Kalaupun hari ini kita susah, hari ini kita menderita, gudang akasi paru kilota kamang dot taminang gudang akasi taonota. Banyak hal persoalan yang kita hadapi, banyak masalah. Kita mau diingatkan nats kita ini, jangan kita menjadi takut, jangan kita menjadi putus asa, jangan kita menjadi berpikiran yang macam-macam, kita menjadi overthinking dengan persoalan yang sedang terjadi pada saat kita sekarang ini. Tetapi orang percaya itu, orang beriman itu, orang Kristen itu memiliki pengharapan. Orang Kristen itu memiliki hidup yang berpengharapan. Artinya pengharapan itu pun adalah pengharapan yang pasti. Sekalipun perjalanan hidup kita di masa depan masih jauh, tetapi kita mau diingatkan bahwa kitab Wahyu mau menjelaskan kepada kita bahwa kepastian akan ada.
kemenangan kita di masa depan sudah dinyatakan oleh kitab Wahyu bagi kita. Sekalipun masih jauh ke depan, kita tidak tahu kapan akhir dunia. Kita tidak tahu kapan hidup kita akan berakhir dari dunia ini. Tetapi kitab Wahyu sudah memberikan kepada kita sebuah kepastian. Kitab Wahyu memberikan kita sebuah kepastian, sebuah penglihatan yang nyata bahwa di masa depan ada kepastian bahwa kita akan dimenangkan. Kita menang. Kita pasti akan menang di depan, sekalipun kita masih harus menjalani ke masa depan. Oleh sebab itu kita, bagaimana hidup orang percaya, hidup orang beriman itu adalah hidup yang berpengharapan. Jadi kita tidak mudah putus asa. Kita tahu bahwa ke depan Tuhan sudah menyediakan bagi kita masa depan. Maka bagaimana kita amanginang, jangan sampai kita meninggalkan iman kita. Jangan kita sampai meninggalkan Tuhan karena penderitaan, karena kesusahan yang kita hadapi saat ini. Mula-mula kita tu jamitan dari minggui, dipaingok do tu hita taringok tu bohado hita manahan ro di ujungna. Bagaimana supaya kita bertahan sampai kesudahan? Amanginang molotung peta tahun na haci sonari, gudang aka paru kilot ta gudang aka masalah ta sonari, unang migor murah hita laho macalahot Tuhani. Jangan kita langsung mudah menuduh, menilai Tuhan. Kita menganggap bahwa Tuhan itu tidak setia, Tuhan itu tidak baik atau apapun itu. Molotung pe na haci ta do pisonari. Unang alani aka parsahiton tormurah hita gabelau hita manobba gana-ganaan, gabelau hita manobba akka sipelebegu. Jangan karena penderitaan gabe ganggu hapor siauta. Ulang alani acik ningolu sonari, alau ni maul ningolu sonari, susah ngolutta gabe tergiur hita tu akka dosa. Unang gabe tergiur hita laho tu mangulahon hajahaton. Unang gabe tergiur hita laho mangulaho juji. Ini peringatan bagi kita. Jangan kita kalah dalam setiap ujian-ujian di dalam hidup kita ini. Kita harus berpengharapan bagi Tuhan. Bahwa Tuhan Maha Kuasa. Tuhan menyediakan yang kita butuhkan dalam hidup kita. Hidup atau mati ada di tangan Tuhan. Oleh sebab itu mau dikatakan kepada kita amanginang, orang yang beriman kepada Tuhan Yesus itu bukan soal kaya miskin. Orang yang beriman kepada Tuhan itu bukan soal susah senang, bukan soal bahagia menderita, sukses gagal, bukan soal sakit atau sehat, bukan soal panjang umur, pendek umur. Bukan soal itu iman percaya sama Yesus. Iman percaya soal Yesus itu adalah orang yang beriman kepada Tuhan Yesus. Kita akan bertanya apakah kita akan dilayakkan masuk dalam kehidupan yang kekal atau tidak. Itu yang menjadi pertanyaan. Apakah kita akan dilayakkan Tuhan, diizinkan Tuhan masuk di dalam kehidupan sorga? Itu yang jauh lebih penting daripada kita mengatakan mau hidupku susah atau senang, kaya atau miskin, gagal atau sukses. Ya mungkin saya sudah juga sering katakan amanginang, ya banyak orang yang tidak percaya sama Yesus, banyak kaya, banyak yang sukses, banyak yang hidupnya bahagia di sana. Dia tidak percaya sama Yesus. Dia tidak beriman sama Yesus. Ya, mereka menikmati dunia ini. Mereka menikmati keindahan dunia ini. Jadi beriman sama Yesus bukan persoalan hal-hal duniawi, tidak. Tetapi percaya sama Yesus adalah persoalan surgawi. Kenapa? Karena ya tidak ada jalan lain. Tidak ada keselamatan lain selain daripada Yesus Kristus. Oleh sebab itu kita percaya sama Yesus. Ya, kalau hanya untuk hidup dunia ini saja kita percaya sama Yesus, terlalu kecil Tuhan Yesus kita, kan gitu. Terlalu kecil iman kita kepada Tuhan Yesus kalau hanya untuk mau kaya atau mau senang, mau bahagia, kita mau pencari Yesus, tidak. Tetapi ada yang tidak bisa diberikan apapun, yaitu kehidupan yang kekal. Karena toh pada ujungnya amanginang,
Pada ujungnya apapun yang ada pada kita di dunia ini, seperti apapun pencapaian hidup kita dalam dunia ini, pada saatnya toh kita akan tinggalkan. Tung BHP tiboni pangkat ni jolma, tong doikon tinggal lusude pangkat ni. Songot dia pe gudang ni hamoraon na pe ikut tinggal honon na deh. Semuanya akan kita tinggalkan dalam dunia ini amangina. Jadi kita mau diingatkan pada saatnya semuanya akan berlalu. Jadi jangan kita kehilangan sesuatu yang berharga hanya karena sesuatu yang sementara yang ada di dalam dunia ini. Jangan sampai kita kehilangan sesuatu yang jauh lebih berharga hanya karena kenikmatan sementara dalam dunia. Itu yang pertama, pesan yang mau disampaikan oleh nas ini bagi kita, bahwa yang kekal itu adalah Tuhan kita. Yang kedua adalah kita mau disampaikan, diingatkan dari nas ini, hari penghakiman Tuhan itu akan datang. Bahwa pada saatnya orang-orang yang mati akan dibangkitkan untuk dihakimi. Orang-orang yang mati akan dibangkitkan untuk dihakimi. Mulut taingot akasi solhota, aka keluarga ta kanong parjolo moding. Dan kita mengingat juga diri kita pada suatu saat nanti kita akan dibawa ke kuburan dan kita juga akan ditanam, kita akan mati. Amanginang kita membayangkan seperti yang disampaikan oleh nas ini, bahwa orang mati itu akan dibangkitkan. Bahwa orang-orang yang kita kasihi yang telah mati itu akan dibangkitkan dari kuburannya. Kita juga ketika kita akan mati, pada saatnya kita juga akan Tuhan bangkitkan dari kuburan kita. Dan kita akan dibawa kepada penghakiman Tuhan. Idomolo mabuan mangagedday na modding saya didokdo namangihut tu nasida do akka naniulani nasidanin. Mangihut do tu nasida akka naniulana. Amanginang dalam penghakiman kita mau diingatkan, Tuhan akan memberi upah seperti yang dikatakan dalam nas kita ini. Tuhan akan memberi upah kepada orang yang kudus, orang-orang yang kudus, orang-orang yang takut akan Tuhan selama hidupnya. Dan dia akan melihat kemuliaan Tuhan, dia akan melihat Tuhan dengan jelas, tanpa ada halangan, dia akan melihat bagaimana kemuliaan Tuhan. Dia akan mendapatkan kebahagiaan sorgawi ketika dia dilayakkan. Itulah upah bagi orang-orang kudus, bagi orang-orang yang takut akan Tuhan selama hidupnya. Tetapi kita juga diingatkan oleh Tuhan Yesus di dalam penglihatan ini, Tuhan juga akan memberi hukuman kepada mereka yang tidak percaya kepada Tuhan Yesus, kepada mereka yang hidupnya tidak melakukan apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Ini pesan yang perlu kita renungkan bersama amanginang. Kenapa? Kita tidak tahu kapan akhir hidup kita. Kita tidak tahu kapan Tuhan akan memanggil kita. Jangan-jangan sampai kita dipanggil Tuhan ketika waktunya sudah tiba, seperti yang dikatakan tadi di epistel kita tadi. Ketika Tuhan sudah menentukan, padahal kita masih melekat dengan dosa, apa yang terjadi? Kita akan masuk dalam penghukuman Tuhan. Tetapi kita mau diingatkan bagaimana amanginang melalui nats ini, bahwa di dalam kehidupan kita, di dalam menjalani kehidupan kita sekarang ini, kita perlu untuk selalu mengevaluasi diri. Kehidupan kita orang beriman, bagaimana kita untuk selalu hidup di dalam pertobatan. Kenapa? Karena kita tidak tahu sampai kapan akhir hidup kita. Nang tabo tu saat tua digan ina kamang dot taminang ujung ni ngulut tadi hasyang ano. Tetapi kita mau pastikan bahwa kapanpun Tuhan akan panggil kita. Kapanpun Tuhan katakan ngasai bengulum di portibion nina, kita tidak terikat dengan dosa. Meragam do cara ni jolma, parmata ni jolma. Arong do tikimudum. Buhama tikimudum imana ngai tormate ape
So radedo bedirina. So disesa dope dosa ni donganna. So disesa dope dosana. Padahal sudah tiba-tiba Tuhan memanggil dia. Ada banyak cara kematian orang. Tetapi kita mau diingatkan namanginang, kapanpun Tuhan akan panggil hidup kita. Bagaimana kita selalu di dalam hidup kita ini, setiap hari, setiap saat kita selalu untuk mau hidup di dalam pertobatan. Kita selalu hidup untuk selalu membersihkan diri, mengevaluasi diri. Karena kita tidak tahu kapan Tuhan akan panggil kita. Tetapi ketika Tuhan akan panggil kita, tiba saatnya, kita pastikan bahwa kita telah lepas. Kita lepas dari ikatan-ikatan dosa. Sehingga kita layak masuk di dalam kehidupan yang kekal. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan di pasahak rohanami. Di minggu nami tikiot Tuhan, boy hami patupahon penutupan pertangyangan wilayah. Marhiti hatam di bagasan pertangyangan nami di borngino Tuhan. Lahu paradeho diri nami. Di nama delani ari-ari ni ngulu nami di hasyang anon Tuhan. Di paingok hatam dohami Tuhan. Molong tumpe jupa nasaragam ni akahamaolon. Kudang akatan tangan ni ngulu Tuhan. Kudang akan aborat na huadupi hami di bagasan parnguluan nami di Portibion. Di paingok hatam hami asabuyim hami manahan. Rodi ujung na Tuhan. Ala di paingot hodo hami na ikosal pudo saluhut na adong di hasyanganon. Alay na hodo ho Tuhan rodi saliling nililing na. Hodo di ujung na ikomarhuaso. Laho manggonggomi saluhut parnguluan. Dito giyoh natam do hami Tuhan. Asa tok tongboy hami mangaradi diri nami. Asa unang gabi ganggu haporsyon nami, lilu haporsyon nami, nang gabi mago haporsyon nami, ala ni akaragam ni akasitaonon na huadupi hami Tuhan. Alay lampahoton haporsyon nami may Tuhan. Laho makaporsyay ho di bagasan ngulu nami, nung nga di paradiho di hami Tuhan hasonangan na saliling nililing na. Nung nga di paradiho Tuhan hamonangan di hami di ujung nga. Asa ima nagabi pakirimot di hami, barpos niroha hami Tuhan, margogo hami Tuhan, boy hami manaon, manang tungsongod dia pe Tuhan, hamaolon na huadupi hami di bagasa Portibion. Seto dimi ma Tuhan, na mangalehon panuturion di hami. Asa tong boy hami Tuhan, laho paradiho diri nami. Buhay hami tong Tuhan, mengevaluasi diri nami. Tong buhay hami Tuhan, laho majalo hasesaan ni dosa na siyak ko Tuhan. Asa unang gabi ala ni dosay gabi tarabat hami Tuhan. Gabi nang dapat kami Tuhan haguluan na pinaradibim Tuhan. Ala ni marpos ni roha mahami Tuhan. Asa homa Tuhan na mamasu-masu na margugoyhon. Patauhok kami madalani aka ari-ari ni ngulu nami Tuhan. Huboto hami do Tuhan, hodo namano Tuhan, ngulu ni jolma. Sahat di hodo Tuhan, ngulu nami. Alani pos roha nami Tuhan. Homa na mangalehon na duminggan. Papos roha nami Tuhan, madalani aka ari-ari ni ngulu nami. Tuhan di bata ama nami, songoni Tuhan. Di bagasa pornginon. Di nakupatu pahami Tuhan, panutup di pertangyangan wilayah di bagasat taonon. Dihalasok kami dengan saluhuk na mardala Tuhan. Pertangyangan ni huriam di bagasat taonon. Sehoma Tuhan. Nama masu-masuhon. Di akasaluhuk na. Di akaparsaoran nami Tuhan. Di tonga-tongan di pertangyangan nami. Nasa hatam nang hutangi hok kami di pertangyangan. Marparbuay may Tuhan di bagasan ngulu nami. Lampahoton haporsyon nami. Patuguhon haporsyon nami madalani aka ari-ari ni ngulu nami Tuhan. Paringgas roha nami Tuhan. Paringgas roha ni ruas ni huriam. Asa tutikin na yung roh Tuhan di aka pertangyangan wilayah. Totong tulam retana hami. Las roha nami. Ukap ng bagas nami ganuk marsada-sada Tuhan.
majakon pertangyangan ni huriam Tuhan. Asa idu dalanna di aka parsauran nami na denggan marhite hatam na badiay Tuhan. Atong Tuhan, madok muliati mahami Tuhan, di pangaramotiomu, di sude ak kepelayanan di tonga-tonga ni huriam, secara khusus di pertangyangan wilayah, naboy mardala dohot denggan Tuhan. Alani i Tuhan, go di ho mapasahaton nami, daging dohot tol di nami, di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Kor wilayah Roma.
yang mahita. Dipuji kami maho ale Tuhan pardenggan basa di sandok asin roham ale Tuhan na manotong di pardalanan ni ngulu nami. Dipuji kami maho ale Tuhan pardenggan basa na mangaramoti pardalanan ni ngulu nami tarlumobi ma di pardalanan ni pakobasyon di tonga-tonga ni huriam. Diramoti hodo kami ale Tuhan marhite denggan ni basam. Diajari hodo kami marhite-hite todim di namangulahon jala di namangudukon hatam ale Tuhan di tonga-tonga ni ngolu parhurion nami tarlumobi ma na diramotiho ale Tuhan pardalanan ni pakobasyon di tonga-tonga ni huriam di napatupahon partangyangan di bagasan sa taon na bulunon. Ala ni asi dohot holong ni roham do ale Tuhan na manogihok kami di na marsitutuhon mangargahon hatam di tonga-tonga ni ngolu nami na parsidohot di akaulaon na pinatupan ni huriam di na marsaor hami ale Tuhan mamuji pasangapon guarmu di partangyangan na pinatupan ni huriam tarlumobi ma di bagasan borninon di na hupaujuk kami ale Tuhan partangyangan parpudi di huriamon. Ala ni asi dohot holong ni roham do ale Tuhan na patauhok kami na mangalehon hahipason dohot partikian na arga boy ale Tuhan di argahon akaruas ni huriam membuka bagas nasida gabe langgatan parjamitaan doh pamujian di bagasan guarmu. Anggia ale Tuhan marhite hatam nanunga hutangi hok kami di bagasan pardalanan ni ulaon nami di partangyangan di tiap-tiap wilayah. Boy ale Tuhan pahoton haporsyon nami pamorahon pangatusyon nami taringo tu hatam. Jala ima ale Tuhan gabe ojahan di hami dinalaho mandalani ngulu nami siganupari. Ay holan hatami do ale Tuhan na manogu-nogu hami tuhadeng ganon. Tuhangoluan jala na padibun-dibun hami ale Tuhan. Ngolo ditiki humurak kami siyan pangalaka do pangatusyon nami. Do siyan aka ulaw nami ale Tuhan. Ala hasea do hatay mamudai mamicang do padibun-dibun ngulu ni aka na porsea. Asa marhamonangan di bagasakko. Atong ale Tuhan di pardalanan ni ulaw nami pe di partangyangan na di pamasa ni huriam. Tunggodang do ali Tuhan aka hahurangan dohot aka nahulaho kami na sotama di adopanmu. Marpamuati maho ali Tuhan. Asa ditiki-tiki na naing ro di tahun gerejawi na baru ali Tuhan lam marsitutu ma aka ruas ni huriam. Boy ali Tuhan parsidoho di aka ulaon di tonga-tonga ni huriam di namanangihok katam. Asa disaluhut aka ruas ni huriam. Marsitutu jala di bagasan haringgason membuka bagas nasida. Gabe parjamitaan dohot pamujian di guarmu. Gabe rap hami ale Tuhan marsitutu mangargahon hatami aisyanido tubuh haporsyon nami. Posroha nami ale Tuhan. Didongani ho hami. Dinanaing paujukon ulaon nami. Tarlumobi man dinanaing sahat hami ale Tuhan di ujung tahun parhuriaon di hari Minggu on ale Tuhan. Hutangya ko kami do ale Tuhan dinaposom na nunga pasahaton baritam-barita nauli. Anggia ma ale Tuhan sailam di pargugoy ho jala di parbisuh ho na posom amang padita lubis dinalaho marhobas jala pasahaton hatam di tunga-tonga ni huriam di HKBP Makasaron. Asalam denggan jala lam marsaringar tongos ma hahipason do las ni roha di tonga-tonga ni ulaw na nang di tonga-tonga ni keluargana. Nang dihatam na nunga hutangi ho kami ale Tuhan na paingotok kami. Ro di saleleng nileleng na do Tuhan harajaonmu. Jala ikon marsoba do hami di bagasan biar midaho. Marsitutu di bagasan hatam. Mangoloy ho ale Tuhan di bagasan habadiaon. Ala adong do upa na dilehoko di hami. Dia kanamanahan di ro di ujung na ima hanguluan na saleleng nileleng na. Napaingotok kami do muse ale Tuhan dangadong naho di tonga-tonga ni Portibion. Sudedo na ikon salpu. Alai haluaw na siya ko Tuhan, ido na gabi sitiopon nami asa gabi marsitutu hami ale Tuhan, mangula-ulaw nami uju dilehokodo pe di hami tiki parasian. Pasu-pasu ale Tuhan pardalanan ni pakobasyon di huriam, naniuluhon ni amang padita RJ Simamora, asa anggia Tuhan boy mardalan doh denggan nang adong di HKBP Makassar, do di dua pos pelayanan ale Tuhan ima di pos pelayanan goa dohok pare-pare. Asa anggia lian Tuhan lam tu denggan na lam tu ulina hami ale Tuhan dinalaho mangulahon aka tanggung jawab nami. Mangerbang ma ale Tuhan pardalanan ni huriam.
lam torok maaka na porsea diho mamasu-masu mahwale Tuhan diaka ulaon pakobasyon nami. Ramotanmu Tuhan uluan ni huria nami nasoboy rap dohot hami ala ni cuti dohot diaka pangaradion diri ni amanami dinaman dohoti sinode godang ale Tuhan. Pasu-pasu ma amang padita nami. Asa daw masyan aka parmaraan jala toktong marlas ni roha manguduti aka ulaon na tarlumobi ma dinalaho mandohoti sinode godang. Hutang ako kami do ale Tuhan sinode godang na naing dipamasa di tanggal 2 sa tanggal 8 Desember on ale Tuhan. Dia kapanitia na nunga ditotopon mangula manasida di bagasan las ni roha, tarlumobi di bagasan hasa daun, pasu-pasu salut aka sinodestan ale Tuhan na pinaborha ni huria, nang dia kalembaga pe ale Tuhan. Asa anggia Tuhan nasida boy gabe parhiteanmu, di nama milit aka pimpinan namin na mabiar midaho. Asa nasida mamangula parsuron mo ale Tuhan pasahat tontonan ni harajaon mo di tonga-tonga ni huria Kristen, Batak Protestan. Padaw mali Tuhan siyan akka hagut turon. Pasada masaluhut akka sinodestan ali Tuhan asa marbisuk na sida. Dinalaho patujolohon akka pimpinan na mabiar midaho. Ali Tuhan nang ditonga-tonga ni bangso doho negara nami pe. Asa anggiat ali Tuhan ramotanmu asa margogo akka panggonggomi nami mangula di bagasan biar midaho. Mangalehon kesejahteraan, pembaharuan dohot hadameon. Tarlumobi ma di hamaolon ni perekonomian ali Tuhan di bagasan tikyon. Nagodang na ikosu sa ala ni memenuhi segala kebutuhan na. Nagodang na kona PHK ala ni akka inflasi na semakin tinggi. Asa anggia Tuhan marpanarihon akka panggonggomi nami. Asa boy saluhut akka ruas dohot manang akka rakyat na Tuhan. Mangula di bagasan las di roha terpenuhi akka kebutuhan na. Tarlumobi mahutang ako kami di pesta pilkada di tanggal 27 Novemberon. Pasu-pasu ulaon ni ale Tuhan daw masyan akka hagut turon. Asiro hampar bisuhi hami doho todim. Asa mamilit akka sipiliton ni akka na manguluhok kami na mabiar midaho. Daw masyan akka politik uang, korupsi nepotisme do akalan na asing. Asa boy hupatujolo hami akka pimpinan na binabiar midaho ale Tuhan mangalehon pembaharuan na nyata. Di tonga-tonga ni tingkat provinsi, Kabupaten dohot Kota Madya. Pasu-pasuan mali Tuhan akaruas ni huriam na tongon marukil. Alan ya kaparsahito na kondiay nasida. Na ikomanaon nasida ali Tuhan di rumah sakit manang di Jabu nasida. Dulo manasida ali Tuhan marhite asini roham. Hodo pandaw ni nabolon na mangalehon hagogoon di nasida. Unang paloas akadongan nami iali Tuhan mandate. Alay niyan ali Tuhan timbul mahagogoon nasida siyan hagalion ni pamatang nasida alamar nida holong ni roham na toktong mandungani ngulu nasida jala di akan na manangyak kondo keluarga na sa toktong merawat nasida. Pasu-pasuan mo maaka ruas ni huria nami nagodang parukilon na manang alan yaka keluarga parianak konon ekonomi dohot akalan na asing. Asa toktong margogo aka ruas ni huria nami i marsiho tuho ale Tuhan. Daw masya nakapadelean alay porsea nasida dia kabagabagam jala toktong manjogwar mo ali Tuhan nasun badiay. Pasu-pasu mapardalanan ni huriam na ikon mandalani jala mamolus di tahun parhuriaw na imbaru tarlumobi ma dihami ali Tuhan na mempersiapkan aka ulaon di Natal sian kategorial sekolah minggu satu ama ina. Asa anggia Tuhan idalan nami mangargahon asini roham jala patupahon aka ulaw na denggan di tonga-tonga ni huriam. Asi roham ali Tuhan sarihon maakadongan nami na sodapotan sungok kami makilalahon denggan ni basam. Ala ni aka bencana alam, kelaparan, haguturon, dot akalan na asing nang aka peperangan. Asa anggiat marhite asini roham mandulo na si jajala mangajari hami. Mandok mauliate siyan na pasu-pasu na hujalo hami di tikyon. Na dihasiholi akadongan nami na marahahurangan di akalan na asing. Asa toktong hami ale Tuhan gabe yanakon mo na toktong madok mauliate jala manarihon akadongan nami na marahahurangan. Posrohan nami ale Tuhan hutangya ko kami ma disakap ni amang padita nami na naeng mandohoti ale Tuhan pemilihan calon preses. Asi roham ale Tuhan say anggia matarpilit amang padita nami gabe uluan na manguluhon gabi sa halak preses di tonga-tonga ni huriam. Taruka maroha ni aka sinodestan dinalahu mamilit. Alahu bereng hami jala huida hami do Tuhan hading ganon na pinatupa ni amang padita nami di aka pakobasyon na. Salam tumaju na lam tuuli na ma
pardalanan ni ulaon di tonga-tonga ni HKBP. Atong posrohanami ale Tuhan molo sakak muduna sau doi alai homa ale Tuhan na menjadihon hobar tulomon ni roham. Upasahat hami mangolu nami tu bagasat tanganmu sarihon mahami. Di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin. Tabegema kor ama. Dilanjutkan anon tu kuartet kasih.
Vokal grup Kuartet Kasih. Marende hita sian buku ende nomor 250 sada Uhud Papungu Pelian.
Jong mahita saluna. Saidana isi Tuhan rodilongan tatangya koma peliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhu sileho-leho na denggan doho nasa ulibasa na maul diutus. Upasahat hami masian na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo megabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parasya kami pilihanon pati bulhon harajau mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toldim. Asalam hutadda hami godang nisi leho-leho mi tu hami. Asalam girgir kami madok mauliate Tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rahmahita di tangyang ale amanami. Ale amanami na di banua gijang. Sai pinodbadia maguamu. Sero maharajaunmu. Sesaut malom roham di banua tongosong. Leho matuhami Sadayon hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Didosa nidongan na mardosa Tuhami. Unang kami tunggiyon to pangucunan, palua mahami siyan pangago. Ay hodo na punara jaon, doho tagogon, rodia sangapon sa lelang liniliana. Amen. Amen. Asin ni rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran ito di porbadia ma nama dongani hamu saluhu na. Amen. Amen. Oras malita salu nakamang do taminang iya marsi jalangan mahita di nganata unang tormula jorita adong ada kan iya adong do di parade huriata sagu-sagu senek asa tapaima majo paimaro senek nai butima sagu-sagu hanguluan. Sembarang.